Cafi an, di la anlu 2010 pãnã tora, ancadurã manifestatsii Andamasi culturali shi di shtiintsã, 10 dzãli di Republica di Crushuva, unã parti easti rezervatã ti promovarea a culturãljei shi a istoriiljei armãneascã. Pi aestã temã, adzã va s-zburãm shi cu oaspili a nostru, cari easti shi membru a organlui ti organizari a manifestatsiiljei, domnul Mite Mitev. Bunã dzua shi ghini vinit tu Scãnteaua Armãneascã. Bunã dzua, doamnã Iana, shi ghini vã aflai. Mini dzãsh cã ancadurã manifestatsiiljei 10 dzãli di Republica di Crushuva, cafi an, unã dzuã easti rezervatã ti promovarea a culturãljei armãneascã. Cãndu va s-hibã aestã dzuã aestu an? Bun dzãsit, aestu an va s-hibã la 4 avgust, tu Crushuva, va s-aibã multi lucri buni, prota va s-aibã di la 15 sãhati fotbal, va s-gioacã echipili di Lilicea Roshii di Crushuva, Crushuva di Crushuva, Comuna, Carpush di Scopia shi Mandra. Ashitsi. S-li cunushtem mutritorlji a noshtri ma detalj. Dzãsit cã atsea manifestatsia ahurheashti la 3 sãhati cu turnirlu tu njic fotbal. Dupã atsea tsi easti prividzutã, ta s-shtibã mutritorlji a noshtri, bãnãtorlji a cãsãbãlui Crushuva shi sigura tuts turishtsã cari s-aflã tora tu aestu cãsãbã. Multu bun dzãsit cã atsea dzuã s-hibã dzua armãnjlor, 4 avgust, shi dupã turnirlu cari va-l dishcljidã primarlu di comuna Crushuva, domnul Tome Hristovski, shi dupã cãndu va s-dipiseascã turnirlu, va s-gioacã cafi un cu protivniclu shi cari va s-chearã, va s-gioacã ti loclu 3 shi ti loclu 1. Dupã atsea va s-aibã di la 18 sãhati deadun prãndzu ti tuts oaspitslji cari suntu cãlisits, shi ti sportlu, shi ti cultura, shi cãntãtorlji, shi dupã atsea va s-aibã di la sãhati 20 unã bunã programã ti culturã armãnjlor dit Machidunii shi din afarã. Cari va s-ljea parti tu programa culturalã di searã? Noi, aestu lucru, ninti ta s-nidzem Crushuva, noi earam delegatsii Crushuva shi nã anglãsim cu guvernul di Crushuva, domnul, cum spush dineavra, Tome Hristovski, shi el dzãsi, va mi hãrsescu, aestu an va u adrãm ma bunã shi nai ma bunã dzua armãnjlor. Значи, cum dzãsh dineavra, fotbalul va s-hibã di la 15 sãhati, a di searã va s-ljea grupi cãntãtori, atsea va s-hibã grupa Grãmusteanj, Pirifanj Armãnj shi va s-cãntã oaspits di Shtip shi cãntãtorlji Costa Mina cu Ljupcio Tashcov shi grupã va s-aibã shi cãntãtori di cãsãbãlu Crushuva. Ashitsi, adusit aminti cã la aestã manifestatsii va s-hibã shi primarlu a comunãljei di Crushuva, ashi cum easti arada, sigura va s-aibã shi zbor di ghinuiari. Spunets-nã cum s-dutsea organizarea a manifestatsiei, colaborare cu comuna shi cu primarlu. Ntribarea vã easti multu la loc shi lucrul acãtsã prota di comuna Carpush, cã comuna Carpush, cu cari avem multu bunã ligãtoari shi cu Mandra shi cu Unia Democratã a Armãnjlor di Machidunii. Shi voi s-spun cã elj dzãsirã ta s-lu adrãm aestu turnir, s-hibã niheam ma bun shi s-hibã pi nivel. Elj tora va s-ljea parti comuna di Carpush di Scopia shi comuna Crushevo, ta s-leagã dauli comuni shi au tu minti shi comuna di Nova Gradishca di Croatsii s-leagã trei, s-hibã ca trei frats. Ashitsi. Atsea easti ti partea di sportu. Dzãsim cã manifestatsia tsentralã va s-hibã di searã. Iu va s-tsãnã atsea manifestatsii? Manifestatsia va s-dishcljidã di searã la 20 sãhati, iara va u dishcljidã domnul primar pi comuna Crushevo, Tome Hristovski, tu ploshtatlu tu tsentru, va s-hibã multu bun, va s-aibã om cari va u ducã a programata, va s-spunã, minduescu va s-aibã multu dunjauã, s-da Dumnidzã mash s-hibã chirolu cum lipseashti, cã s-alãxeashti chirolu, a Crushevo easti analtu cãsãbã shi aclotsi niheam tora nã Ashitsi. Doamnã Mitev, mini tu ahurhitã adush aminti cã aestã manifestatsii easti ahurhitã di la anlu 2010 shi traditsional s-organizeadzã cafi an. Dupã minduearea a voastrã, cãt easti importantã aestã traditsii s-continueadzã shi tu yinitor, cãndu s-lom tu videari loclu shi rolea a armãnjlor tu rãscularea di Aluiau? Eu vã dzãc un mari zbor, armãnlu nu lipseashti s-chearã, lipseashti s-nã adunãm shi s-nu yinã mash dzãlili, 10 dzãli ali Crushuva, nego shi tu altsã cãsãbadz, shi tu altu loc, s-nã adunãm armãnjlji, s-adrãm ti culturã, ti nvitsari, ti ficiorlji a noshtri, ti nipots, s-nveatsã limba armãneascã shi s-aibã colaborari nica ma multu shi s-nu mutrim cari easti tsi easti. S-him, s-nã adunãm armãnjlji, cã armãnjlji suntu pi tuti tsãri shi cãsãbadz shi locuri cunuscuts shi elj pi tut s-aflã. Shi lipseashti dealihea unãoarã un puntu s-bãgãm shi dzãtsem, etimã easti tora, armãnjlji nu ari tsi noi s-zburãm ti aestã politicã, tsi, noi s-zburãm ti limba noastrã shi ti sãnãtatea shi ti bana, cã vedz cum s-leg alantsã oaminj, shi tu Machidunii, shi tu Albanii, shi tu Sãrbii, shi pi tut. Da. Aestu an s-fac 51 di anj di cãndu ahurhi ti prota oarã s-organizeadzã aestã manifestatsii, 10 dzãli di Republica di Crushuva. Consiliul Andamasili Culturali shi di Shtiintsã, 10 dzãli di Republica di Crushuva, multi ori organizeadzã shi simpoziumi la cari s-dizvãlescu multi nali facti ti istoria machiduneascã. Tsi minduits, cãt aestã manifestatsii tsi s-organizeadzã tu dzua ti promovari a culturãljei poati s-da contributsii ti dizvãleari nali facti ti culturã shi istoria a armãnjlor? Lipseashti nu s-disfacã, nego sigur ta s-disfacã shi avem oaminj, armãnj avem, nvitsats, cunuscuts, cari pot atseali lucri s-li vinã shi eu multi ori u zburãscu aestu lucru. Ti tsi s-nã arshunãm cã escu armãn? Eu escu armãn. Shi mi cãrsescu cu atsea di papu, di babã, di tatã, di mamã, di soia. Ficiorlji a mei suntu armãnj, zburãscu armãneashti. Ti tsi s-u chirem limba? Lipseashti, ia avem multsã oaminj nvitsats armãnj cari suntu tu fela lor. Shi atsea lipseashti cama s-lãrdzeadzã shi s-lu aducã, cum s-dzãc, un zbor, tut s-hibã cum e cheatra sh-aflã loclu a ljei, ashitsi lipseashti shi noi armãnjlji. Ti tsi noi dzãtsem cari easti atsel, tsi easti, deni s-nã adunãm unãoarã shi lucrul s-nchiseascã ambar. Ashitsi, eu pistipsescu cã la aesti manifestatsii sigura va s-dizvãleascã shi nali facti ti istoria armãnjlor, dispeti cã ari shi istoriciari cari, cu origini armãneascã, cari lucreadzã pi atsea problematicã. Easti cunuscutã cã comuna Crushuva easti cunuscutã shi ca comuna armãneascã, aclo bãneadzã shi multsã armãnj. Armãnj, da. Tu alantsã cãsãbadz pit Machidunii, iu ari ma mari concentratsii di armãnj, sigura suntu cãlisits armãnjlji shi sutsãtsli niguvernamentali. Cãt aestã manifestatsii ashtiptats s-priaducã ti aprucheari nãi turishti, nu mash di cãsãbadz iu ari ma mari concentratsii di armãnj, ma shi ma largu? Eu escu sigur cã, cum zburãm cu domnul Tome Hristovski, primarlu di Crushuva, el shi oaminjlji tsi suntu ningã el, elj dzãsirã, noi him cãsãbã armãnjlor. Shi cãsãbãlu, shi ti atsea dzãsi, aestã noi va s-adrãm, dzãsi, nica ma multu shi va s-adunãm shi dunjaua shi cãlisescu shi unã grupã shi di Sãrbia armãnj. Shi minduescu cã aestu, cum ghini dzãsi, 10 anj s-dutsi aestã, ama lipseashti ma multu s-ducã ninti lucrul. Sigur, cafi unã manifestatsii lipseashti s-developeadzã cu nauã contsãniri, ta s-hibã shi interesantã ti oaspitslji cari va s-yinã. Di iu tut ashtiptats oaspits? Comuna di Crushuva ari cãlisitã grupã di armãnj di Belgradi, ari cãlisitã di Gãrtsii shi ari cãlisitã di Albanii. E, tora, eu cum shtiu cã him tu odborlu atsel, tuti lucri suntu dipisiti, ashtiptãm s-yinã 4 avgust, s-nã adunãm shi lucrul s-nchiseascã ambar. Da. Dzãsim cã Crushuva easti cãsãbã cunuscut ca armãnescu cãsãbã. Multi ori cãndu dzãtsi udãlu crushuvinescu, s-mindueashti pi udã armãnescu. Dupu contactili a voasti cu bãnãtorlji a cãsãbãlui Crushuva, desi duchit shi cãt duchit cã easti tsãnutã atsea veaclja traditsii, cãt s-tinjisescu vecljili adets armãneshti tu aestu cãsãbã armãnescu? Cãndu earam tora ninti di un mes aclotsi, multu nã hãrsim tuts tsi earam delegatsia ta, cafi om, cara nu cafi un om, cafi di la doi, trei oaminj, cãndu nã adunãm, zburãscu limba armãneashti. Shi cãndu neasim la groapa al Dumiartul Toshe, shi atsel tsi nã ashtiptã aclotsi, nã dzãsi: „Bunã dzua, ghini vinit, voi hits di Scopia, hits armãnj”, shi nã hãrsim, znači, va s-aibã dunjaua, va s-hibã shi la casa, multu bunã casa ari Dumiartul Toshe, tsi adrã vãsilia, atsea easti, cafi om s-ducã s-u veadã, eu u vidzui cãndu earam tora ninti di un mes prota oarã, ca iu Dumiartul Toshe iu bãneadzã. Tora vã dzãsh di neavra cã va s-adarã ligari comuna Crushuva cu Nova Gradishca, iu chiru Dumiartul Toshe, shi minduescu, aia easti tu perspectiva, ali tu anlu 2019 va s-leagã comuna Carpush, va s-leagã cu comuna Seres di Gãrtsii shi cu comuna Corcea di Albanii. Da. Ashitsi, dispeti cã adzã nã easti tema ti manifestatsia culturalã, tu cadrul a manifestatsiei 10 dzãli di Republica di Crushuva, voi adusit aminti cã tu plan easti comuna di Crushuva s-leagã shi cu comuna Nova Gradishca, ashitsi cã putem s-dzãtsem cã nica nãoarã s-spusi cã armãnjlji suntu cosmopolits, dispeti cã personalitãtsli tsi li da armãnamea, cã cum easti Toshe Proeski, suntu persoani cari alasã mari semnu shi ca rezultat di atsea yini pãnã di atsea aprucheari a daulor comuni aestã. Va vã spun un zbor tsi nã turnarã email comuna di Nova Gradishca. Shtits tsi ngrãpsirã? Tora va u spun original pi srãbeashti. Mi se radujemo što posle toliko godina zovete nas na turnir Toše Proeskog. Mi poštujemo to i dolazimo sigurno. Tsi vrem s-zburãm cu atsea, s-spunem. Ia tora lãcrinj nu ia. Shi tsi atsea zburashti shi ti tinjia tsi elj u avea cãtrã Toshe Proeski ca un mari shi cunuscut cãntãtor, da, pi Balcanlu, poati s-dzãtsem shi ma largu. Shi ma largu. Ashi. Voi dzãc cã Toshe alãsã multu s-zburãm shi s-lucrãm ti el shi ti familia lui. Ashitsi. Doamnã Mitev, tu soni, cari easti dimãndarea voastrã pãnã la mutritorlji a noshtri, pãnã la oaspitslji cari lji ashtiptats la aestã manifestatsii shi pãnã la bãnãtorlji di comuna di Crushuva, cã sigura cã aclotsi va s-aibã shi multsã crushuveanj cari va s-yinã s-u veadã atsea programã. Oi, mi hãrsescu prota tsi aestu an shi fotballu va s-hibã tu Crushuva. Multu ncljinãciunj la domnul Tome Hristovski, primarlu, primarlu shi a lui, oaminjlji di Crushuva cari suntu dealihea multsã adãruts shi bunj, shi voi s-lu dau un zbor cã atsea dzuã tsi va s-hibã dzua armãnjlor pi 4 avgust, va s-hibã mari dzuã, cu hãrauã shi cu videari shi cu mirachi s-tritsem shi s-hibã tuts hãrsits atsea dzuã. Ashitsi, aestã s-hibã shi un apel pãnã la tuts mutritorlji a noshtri, s-yinã atsea dzuã shi s-u ampartã hãraua, s-anveatsã tsiva nau ti cultura armãneascã, ti istoria armãneascã shi tu soni s-lu ducheascã shi vecljul iho armãnescu. Ashitsi easti. Haristo multu. Haristo shi s-nã videm shi iara. S-nã videm. Tinjisits mutritori, aestã eara emisia pi limba armãneascã, tema a emisiei eara promovari a culturãljei armãneascã tu cadrul a manifestatsiei 10 dzãli di Republica di Crushuva, a oaspi nã eara membrul a Comitetului di Organizari, domnul Mite Mitev. Cu nali materiali va nã videm emisia tsi urmeadzã. Haristo tsi earats cu noi shi videari bunã!